Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 5 of Cooking Crush. Last episode, Prem and Ten went out to dinner. I won't call it a date because of how disastrous it was. It was the restaurant of Chef Ma, the guy from the cooking show that Prem and his friends love to watch. Prem was fanboying the whole time because Chef Ma basically cooks the food right in front of them and gives them all like a whole speech beforehand. He's very social with his customers. So Prem was fanboying and Ten got a little bit jealous, and Ten ended up taking him to a different restaurant straight after, presumably so that they could have some more alone time and actually have a conversation one-on-one without Chef Ma getting in the way, which I kind of love that from him. But it's safe to say that they're both feeling things now. Last episode seemed to be more from Prem's point of view, and we saw him trying to message Ten the day after, and he was really overthinking a message to Ten. And then he ended up deleting it, but Prem saw it, and it was so funny seeing Ten tried to coax it out of Prem that he'd sent the message and made the lunch for him, but Prem was really playing it cool, like, oh no, I just made extra, I'll give it to you. Whereas Ten knew full well that it was for him because he saw the message. So awkward on Prem's behalf, but so funny for us viewers, because I feel like that is a situation really true to life, like deleting messages and things like that. The amount of times I used to delete messages before finding out that the other person got a notification, mortifying. It's like when I first got Snapchat and I used to screenshot people's stories all the time, and then I found out that they got a notification when you screenshot their stories. I was like, oh, I can never show my face in public again. I think it's nice of Ten to not to tell him that he saw the message, because I think that would have really embarrassed him. Embarrassed Prem, so that was nice of him. But Ten seemed to be really cool, calm and collected last episode, which was a shock, but it wasn't really from his point of view, so internally he might have been going crazy, but we just don't know. He said that he was busy on the Saturday, and then the episode ended with him turning up at Prem's restaurant. I presume it's a Saturday, I don't know why, but he came there for some reason which we don't know, and he had a bunch of flowers in his bag. I'm maintaining that I don't think the flowers are for Prem, I think they're for something else, maybe to do with like a dead relative or something, because I'm still sticking to the theory that I think his mum is a dead person that he's messaging, but we shall see. Fire and Dynamite made a little bit of progress. Fire's mom was really mad at him for having a girl over in his condo and like demanding that he move back home, and then Dynamite swooped in and said Jane was his girlfriend and that Fire's letting him stay there, but then his mom wasn't happy with that either. Really can't win with her, but Fire seemed to be really appreciative to Dynamite for him doing that. It looked like he was feeling some kind of way during their conversation on the balcony, and Fire and Dynamite did acknowledge that he knows he is being a bit inappropriate with Fire, but he's just doing it because he likes him, and that's his reasoning. In a real life scenario, that really isn't enough. You can't just say, oh, I'm doing all this crazy stuff just because I like you, because it is a bit, you know, strange and unsafe. But it's just a TV show, it's fine, we move, and we'll see how they develop. I just really hope he does kind of stop this behaviour pretty soon, because him and Fire do seem to be getting along a bit better nowadays, so hopefully he doesn't feel the need to do all this pressurising stuff, but again, we'll see. สิ่งที่กุ๊กสอนผมครับมันมีค่ามากกว่าเงินที่ผมจ่ายไปด้วยซ้ำขอบคุณนะครับกุ๊กที่เป็นความสุขให้ผมจริงๆเราก็รู้สึกดีกับหมอเหมือนกันถ้ากุ๊กจะรู้สึกดีด้วยเนี่ยผมก็ไม่ติดนะครับว่าเจนเป็นไรวะ Oh, they're so cute. I love นาย that. คงจะมองเราเหมือนสต็อกเกอร์ที่คอยตามนายอ่ะรู้ว่าผิดแล้วมึงทำไมวะก็เราชอบไฟจริงๆอ่ะ Oh yeah, and I forgot to mention that Chef Ma retired after like 3,000 wins. So now they're going to apply. Well, hopefully they're going to apply if those bitches didn't put him ไม่ on. ว่างอ่ะเร็วดิแป้งตอนนี้ไม่มีหมูปิ้งอะไม่ตื่นหรอกง่วงมากOoh, they still หมอ him ไม่ใช่ here. หรอแต่งตัวหล่อมากอะไม่ทักเขาอะ รีบจับหน้ารอ
แหมกลับบ้านเถอะมารอแหม She's following ถามแล้วว่ามันกิโลเขาไม่ได้ยินหรอกพี่เฮียกลัวอะไรทำไมไม่ทักเขาทำไมไม่มาเรียนครับนัดใครไว้เหรออะไรเงี้ย It must be Saturday แอ then. บตามดูเขาอย่างนี้ไม่น่าเกลียดกว่าเหรออยากรู้ก็ทักไปตรงๆเถอะอุ้ยร้านดอกไม้ซะด้วยวิเฮียทักไปเร็ว This ทัก is very ทัก dynamite of you, Prem. เร็วๆทักไปเร็วเร็ว ก็ได้ ทักเลย หมอทำอะไรอยู่ วันนี้จะไม่มาเรียนจริงๆหรอ How did he know to look around? วันนี้ผมมีนัด Very vague. วันนี้ผมมีนะพี่เฮียถามเร็วนัดอะไร It's a bit intrusive. I feel like if they wanted to tell you, ช่อใหญ่เป้งขนาด then เนี้ they ย just say what they're Hả, doing mà. already. นัดเพื่อนแหละ เพื่อนกันก็ให้ดอกไม้กัน Not in my experience. But why does he show up at the restaurant? Oh no, I was worried that was gonna happen. ดูดิ นิ้วด้วนเลยมาก ตลกเฟกดูอ That อก is 4-year-old banter. ลูกค้ามาแล้ว ฝากดูแลด้วย เดี๋ยวมานะไปพัก ปิดตานิดนึงทีนะ สวัสดีครับกุ๊ก What are you doing here? หมอ He just had to see you, right? Maybe he wants to tell him what he's doing in person or something. ครบตามที่หมอออเดอร์แล้วครับ วันนี้เป็นวันเกิดของเขา ผมเลยอยากพาเขามากินข้าวที่นี่ Who? เขาเป็นคนพาผมมากินข้าวที่นี่ตอนเด็กๆ แล้วก็บอกว่าร้านนี้เป็นร้านโปรดของเขา แล้วผมก็เพิ่งจำได้ว่าร้านนี้เป็นร้านของกุ๊ก นี่แม่ผมเองครับ Oh my god, I knew it! แม่หมอ She looks so young though. ได้แล้วค่ะคุณเทน That's what Can't put me believe I'm off because I thought she Mom, looked really really good. young to be his mother Really- and has a social มีคน media ที่อยาก account ให้ as เขากิน well. อยู่อะครับ อ๋อ ก็วันเนี้ยตอนเรียนเสร็จอะกูนึกว่าเขาจะกินเลย แต่ว่าเขาทำมาให้แฟนอะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาทำมาให้แฟน You were wrong. กูเคยเห็นเขาลงรูปแฟน แม่หมอนี่เอง ที่ผมเอาลูกมาด้วยเนี่ย มันก็เหมือน I was right from episode 2. กับว่า ผมพาเขามาร้านที่เขาชอบอีกครั้งหนึ่ง ขอโทษนะครับ มันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย ไม่เห็นแปลกเลยหมอ อาม่าเราก็กินข้าวกับลูกประกงทุกวันอะดูดิ พูดถึงก็มาเลย Oh. งั้นหมอตามสบายเลยนะ เราไม่กวนละ ครับ It's so sad, really, isn't it? I wonder how old he was when she died. She looks so young. อร่อยนะสิ จะกันมาถ่ายรูปหน่อยนะมา1 2 She was there during that moment? What? We didn't see her the first time, did we? นี่นะตูด Did they just magically cut her out of frame? ไหม I swear I never saw another arm there.
What? Oh. I'd like to make deep fried shrimp cakes with you, chef. These episode titles, เป็นเรื่อง man. ที่ดีมากเลยครับกุ๊ก เราดีใจนะที่หมอชอบอ่ะ แต่ว่าถ้าแม่ผมได้มากินเองอ่ะ มันน่าจะดีกว่านี้เนาะ แม่ผมเริ่มป่วยตอนผมอายุ 15. จุดเริ่มต้นมันก็มาจากการแค่ไอแล้วไม่หาย ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร 15 is young. Don't get me wrong, she lose a parent, but I'm so shocked because she looks like such a young mother. She must just be one of those people who are blessed enough to look really young while they're older. But when he was 15, that would be like what, 7 years ago? Maybe. I don't actually know what year they're in. I feel like Prem is in his 3rd year, isn't he? So that would make him 20 to 21. I don't know if 10 is a bit older or not, but that would only be a few years ago. I just really assumed she would have died when she was a child because she looked so young, but she is just one of those ladies who aged very, very well. Although sadly she didn't age enough because she still must have died pretty young, considering. คิดว่าพอแค่อากาศเปลี่ยน อีกอย่างเขาก็เป็นหมอ เขาน่าจะรู้อาการแม่ดีอยู่แล้ว He, what, your father? เขา Do you Horrible. blame him for not knowing that she had something seriously wrong? แต่แม่ก็ไอหนักขึ้น Is it จนในที่สุดกว่าจะ meningitis รู้ or ว่าเป็นอะไร something? มันก็ช้าเกินไปละ Oh my Bebe, like, god, wow. is that him? ไม่เป็นไรจ้ะ วันๆเขาก็เอาแต่ทำงาน ไม่มีเวลามาดูแลผม ดูแลแม่ จนในที่สุดแม่ก็จากไป Oh my god. Wow, that was so เพราะเขานั่ good. นแหละทำให้ผมอยาก That เรียน made หม it อ look like the pictures were on his desk. Because he was saying, oh, he didn't care. And I was like, oh, well, he has a picture of you on his desk. He must care a little bit at least. But they're not even on his desk. อยากเป็นหมอที่ดีกว่าเขา Wow. ผมจะดูแลใส่ใจ So รั it's กษา kind ค of นไข้ให้ดี vengeance ที่สุด towards your father. ไม่ให้คนอื่นต้องมาเจอแบบที่ผมเคยเจอ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ได้สิ เท่าที่เราเห็นนะ หมอเนี่ย เป็นคนตั้งใจ เรียนรู้ไว เก็บรายละเอียดได้ดี ตอนเราสอนหมอทำอาหารเนี่ย เราบอกหมอแค่ทีเดียว หมอก็จำได้หมดเลย Very good memory. เรียนหมอก็คงเหมือนกัน เราคิดว่าเนี่ย หมอต้องเป็นหมอที่ดีแน่ ขอบคุณนะครับกุ๊ก กุ๊กก็จะเป็นกุ๊กที่ดีได้เหมือนกัน I love how Chef and Wow. Thai, by my Right, ear, Matt. seems to just be Nick. cook. ๆ หมอพูดให้กำลังใจเราปะเนี่ย ผมพูดจริง ๆ นะ อาหารของกุ๊กเนี่ย ไม่ได้ทำให้แค่อิ่มท้อง แต่ทำให้อุ่นไปถึงใจเลยอะ Oh, he really has such a special connection to his food. I love it. ผมมีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้กินอาหารของกุ๊ก กุ๊กส่งผมแค่นี้ก็พอครับ เดี๋ยวผมกลับเอง That's such a baby wave, isn't it? He. อาหารของกุ๊กเนี่ย ไม่ได้ทำให้แค่อิ่มท้อง แต่ทำให้อุ่นไปถึงใจเลยอะผมมีความสุขมาก His เลยนะครับ words ที่ do ได้กินอา just หาร feel like a boost to the self-esteem. And his reactions to the food have always been crazy. พวกมึง
กูตัดสินใจได้แล้วว่ากูจะลงแข่งเป็นมัสเตอร์เชฟ Oh my god! Oh, so this Tendler convinced him in a really roundabout way. Suck on that, 3Bs. ว่าไงครับหมอ ผมยังนึกเมนูไม่ออกเลยอะครับกุ๊ก เราว่าเราจะถามหมออยู่พอดีเลยอะที่เราจะเรียนทำอาหารวันเสาร์ I think the episode title gave this one away. ตายแล้ว นี่น้องเทนทำครัวเหรอ พี่ก็นึกว่าแม่ครัวที่ไหนทำซะอีกอุ้ยน่าดูน่าทานจังเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า ผู้หญิงคนนั้นจะอยู่ไหมอะ That หลังจากที่ woman. แม่ผมเสีย เขาก็มีแฟนใหม่เป็นคนนั้นนั่นแหละ Mm. หมอคงลำบากใจที่ต้องเจอเขาใช่ไหม กุ๊กจำได้ไหมที่ผม How evident was ผม that? ไม่ชอบให้ใครโดนตัว ส่วนหนึ่งก็มาจากเขานั่นแหละ Really? หมายความว่าไงอะหมอ ผมว่าเขาจู่โจมผมยังไงก็ไม่รู้อะ Too touchy แต่ว่า feely. เขาเป็นแฟนพ่อหมอไม่ใช่เหรอ ผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้มั้ง เอาเป็นว่าคราวหน้าจะเรียนที่ไหนอะเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ หมอ เราว่าเรียนที่บ้านหมอเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเราหาทางช่วยหมอเอง Oh. Do you want to help him build bridges? อ่ะ เอานี้ไปล้าง ครับ I mean, he has such a nice kitchen. They have to cook here. ตายแล้วในครัวทำอะไรกันอยู่จ๊ะนี่น้อง เปรมครับ ใช่ พี่จำได้ละ เราเคยเจอกันตอน ที่สอนทำไข่ตุ๋น หลุดมือครับ งั้น He hates เรามา us ทำ so อาหารกัน much. ดีกว่า แต่ก่อนทำเนี่ยต้องใส่ผ้ากันเปื้อน เฮ้ย เดี๋ยวเราใส่ให้ Ooh. นะหันมานี่เร็ว เข้ามาอีกเร็ว Oh! ดูแลกันดีเนาะ Why did you pull that face? หมอ วิธี I ทำ look ให้ like เด้ he ง was เนี่ยต้องนว proper ดเร็วๆ flaunting ฟาด it แรง to ๆนะ her. และตอนนี้นะ ถ้าหมอโกรธใครเนี่ย เอามาลงในนี้ได้เลย โอเคครับกุ๊กยุ่งไม่เข้าเครื่องจุนจาน Damn. ขาเหรอจะอ้วก โอ้ยโทษนะคะ นี่น้องเขาโกรธใครหรือเปล่าคะ คงไม่ใช่ผมหรอกค She's รับ not very ตั้งแต่ aware, เรา is สอง she? คนรู้จักกันมาเนี่ย เราไม่เคยโกรธกันเลย เราสองคนเนี่ยโอเคกันมาก เขาดีกับผมมากเลยครับ นี่ อย่าบอกนะคะว่า เทนกับน้องเปร ครับ ม ไม่บอกหรอกครับ She's Mom, quite nosy ลอง then. ชิมน้ำจิ้มให้หน่อยดิว่ามันได้หรือยัง But I like that answer. We're not gonna tell you. Hello. ตรงนี้เลยเหรอกุ๊ก อืม What? โอเค โอเค Now I'm as confused than her. Is this the sucking thing that was in the preview? Oh. หวาน อร่อยครับกุ๊ก น่าจะได้แล้วแหละ Huh? เห็นไหมล่ะ Oh. หมอ ได้เวลาให้รางวัลคนเก่งแล้ว What is this performance? I don't get it. อุ้ย แต่หมอมือเปื้อนน่ะ งั้นเดี๋ยวเราป้อนให้ ครับ What is happening here?
Is this just to get her out of the way? Like, hello, you're being intrusive. Stop. หมอหายเหนื่อยยังครับ ยังเลยอะครับ งั้นเอาอีกหน่อยดีกว่า เดี๋ยวพี่ว่าพี่ไปอาบ Penny finally drops her. ร้อนไปหมดเลย I am a bit stupid. I was thinking shrimp cake. Huh? But it's like a fish cake, isn't it? I don't really eat those. So โอ้โห my หมอ mind instantly went to a ทอด dessert สวย kind นะ of เนี่ย cake. ทอดครั้งแรกได้ขนาดเนี้ยหมอเก่งแล้วนะ ก็คนสอนก็เก่งอะครับ Hell yeah. ถ่ายรูปกับทอดมันไหม เดี๋ยวเราถ่ายให้ ยังไงอะครับ นี่ไง Oh, it's like you and Chef Shang Ma last episode. อย่างนี้ไง ถ้าถ่ายแบบนี้ถ่ายด้วยกันดีกว่าไหมครับ Oh, go on, Zen. ได้ หมอเข้ามาอีกหน่อย อีกนิดนึง He's coming closer without hesitation. What happened to hating physical touch? Oh, it should have been a video. Hmm. อีกทีหนึ่ง1 2 3โอเค กุ๊กอย่าลืมส่งรูปให้ผมนะ ได้ดิ Please. แต่ว่าเราจะถามหมออยู่พอดีเลยอะว่าเราเล่นใหญ่เกินไปไหมอยู่ดีก็เข้าไปจับตัวหมออะหมออึดอัดหรือเปล่า ไม่เลยครับ รู้สึกดีด้วยซ้ It feels good. งั้น มาชิมกันดีกว่าเนาะ The shrimp. Oh, I love that. Huh? What? This is a whole new level of euphoria. Oh, is it because they both made it together? So now it's both him and Prem inside his head? Hả? หมอ โอ้โห นี่หมออร่อยจนจะกินซ่อมเลยเหรอ That's an achievement if he ate all that without touching the fork. คือหมอชอ ำช บ อบครับ อร่อยมากเลยครับ เราดีใจนะที่หมอชอบอ่ะ Yay. กลับมาแล้วเหรอคะคุณ โอ้ อุ้ย โอ้โห นี่หอบงานจากโรงพยาบาลมาทำถึงบ้านเลยเหรอคะ แล้วค่ะ ขอบใจมาก พอดีว่ามีงบจัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะ ต้องรีบทำให้เสร็จด้วย He's still a workaholic. ยังไง Wow. เนี่ยคุณก็ควรจะพักผ่อนบ้างนะคะ I don't know how ช่วง people เนี้ย can คุณ work ดู so เค many รียด hours. I don't กลั have บ enough บ้านดึก energy ตั้งหลายวันแล้วด้วย working เนี่ย the amount of hours I do in a week. Let alone all this extra Yeah. stuff. คุณอยู่บ้านเยอะกว่าผมเนี่ย
ช่วงนี้เห็นเจ้าเทนมันซื้อของอะไรใหม่ ๆ มาบ้างไหม She ทำไมเหรอ witnessed คะ something today. คือว่าภายในไม่ถึงอาทิตย์นะ Oof. เงินนะถูกตัดจากบัตรไป300,000 See, that I find so crazy. Like on Ten's behalf, he comes from a rich family, and I knew all the money must have been his dad, but I thought perhaps his dad gave him an allowance every so often for him to spend on whatever he likes, even though they don't really communicate. But he's doing all this from his dad's credit card. Like, that is so brave, and that is a whole world far from my own. Like, spending someone else's money like that. Crazy! The amount of money that he's given Prem, he's really like overpaid for his sessions. Let's be real here. I can't fathom spending someone else's money like that. His dad is bound to have questions, and especially as well because he doesn't really speak to his dad. I would have thought he would be more cautious of it, but he really just gave money from his dad's credit card to Prem her. คุณ300,000เลยเหรอคะโอ้ นี่คุณ หรือว่าน้องเทนจะโดนพวกแก๊งคอเซ็นเตอร์อะไรอย่างงี้มันมาหลอกเอาคะเนี่ย It was very much willingly. หรือว่า แล้วนี่ใครอ่ะ เพื่อนเทนเหรอ สวัสดีครับ สวัส Well ดีจ้า then, ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ เปรมครับ she's ตั้ง kind แต่ of เราสองคน smart. รู้จักกันมาเนี่ย She เราไม่เคย figured โกร that ธกัน one เล out ย quick. เราสองคนเนี่ยโอเคกันมาก เขาดีกับผมมากเลยครับ มีอะไร อ๋อ คือช่วงเนี้ยเทนเขามาเรียนทำอาหารนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยก็พากันมาเรียนที่บ้านด้วย เจ้าเทนเนี่ยนะเรียนทำอาหาร ค่ะ แล้วเรียนกับเชฟคนไหน ไม่ใช่เชฟที่ไหนหรอกค่ะคุณ น่าจะเป็นเพื่อนที่มหาลัยชื่อว่าเปรมนะคะ เขาสองคนนี่นะ ดูสนิทสนมกันดี น่ารักน่าเอ็นดูเลยค่ะ เอ๊ะ หรือว่าเปรมจะมาหลอกเอาเงินเทนคะเนี่ย Not at all. จะขนาดนั้นเลย Oh, don't put แต่ดู those หน้าน้อง thoughts เปร in ม his แล้วก็ head. ดูไม่น่าใช่เป็นคนแบบนั้นนะคะ Don't tell แต่ me เรียน his ทำอาหาร dad's อะไร gonna ตั้ง start 300,000นะคะ affecting คุณ things. นี่ถ้า300,000แบบเนี้ยไปโรงเรียนดังๆเลยไม่ดีกว่าเหรอคะ Sentimental value costs a lot, okay? เราถึงบ้านแล้วนะหมอ โอเคครับ กุ๊กส่งรูปที่เราทำให้มันกันวันนี้ให้ผมยังไม่หมด I นะ knew he was gonna probe him about this. จริงเหรอ เราว่าเราส่งไปครบแล้วนะ รูปเซลฟี่กุ๊กคนเดียวไง ยังไม่ได้ส่งมา What? Oh, oh, that's so sweet. สวัสดีครับ เบอร์เปรมใช่ไหม ผมเป็นพ่อเทนนะ Whoa, what? How did he get his number? He's outside. Oh god. อยู่ที่ร้านนี้เองเหรอ ครับ ผมเป็นหลานอาม่า I'm scared. มาแล้ว อะไรครับเนี่ย เป็นขนมปังหน้าหมู Oh, he ครับ remembers him. ลองกินดูสิครับ อร่อยนะ อืม เด็กคนนั้นนั่นเอง Yeah. มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมรู้ว่าคุณเนี่ย สอนเทนทำอาหารอยู่ Have a ซึ่งการ problem เรียน with ทำอาหาร that? มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ มันก็เป็นฮ็อบบี้นี่ผมก็พอจะเข้าใจได้ Put the money. แต่เท่าที่ผมรู้ เพราะคุณนะไม่ได้สอนอาหารที่มันเป็นราคาแพงเลย ถูกไหม ครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่น่าจะเกินหลักแสน แต่ถ้าเกินขนาดนั้น มันก็น่าจะเป็นอาหารที่มันเป็นรูปแบบอินเตอร์หน่อย มันจะต้องมีหลักสูตร มีใบเซอร์ติฟิเคตรับรอง แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะหมดไปหลายแสนแล้วเหมือนกันแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะ ว่าผมจะมาเอาเงินคืน ผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอิชชูของผมอะอยากจะบอกคุณว่า ตอนนี้ คุณกำลังเข้าข่าย หลอกลวงลูกผมอยู่ He ผมไม่ never ได้ตั้งใจ asked ทำ for อย่างนั้น any ครับ more besides that แค่อยาก first จะหา time. ค่าเทอมให้น้อง เอาละใจเย็นๆ ฟังผมพูดก่อน ผมไม่สนใจหรอกนะว่าเหตุผลที่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย เป็นเพราะอะไร
หรือว่าคุณจะเอาเงินเนี่ยไปใช้อะไรยังไงอันนั้นมันก็เรื่องของคุณ เพียงแค่ว่าคุณอย่าเอาความน่าสงสารของคุณเนี่ยนะมาหลอกเอาเงินของคนอื่นเขามันไม่เวิร์กหรอก He did absolutely nothing. Though I do think he really overcharged for that first session. When he charged, I can't even remember how much the money was, to be fair, but it was the amount for his sister's tuition fee. I feel like it was about 50,000. He charged that, and I thought that was for the whole, like, I don't know, multiple sessions, whole course kind of thing. And then 10 just randomly gave him this 300k afterwards. Prem didn't expect it himself. He's not to blame here at all. But his dad's not being terrible about it. You know, he's not demanding the money back or anything. He's just worried for his son. I do think if 10 finds out about this, there will be a big issue there. ผมขอโทษครับ Must be so scary. I'd be ผมจะหา absolutely เงินมาคืนเทน crapping my pants. ให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยครับ เก็บไปเถอะที่บ้านผมอะนะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน แต่ถ้าอยากจะคิดเอาคืนเทนก็คงอยากจะรู้ว่า He doesn't want him to know about this conversation. การที่ผมมาคุยกับคุณในวันนี้ Must stay เพราะ between ว่า us. ผมไม่ชอบวิธีที่คุณทำแต่ถ้าคุณอยากจะรับผิดชอบจริงๆผมขอแค่อย่ามายุ่งกับเทนอีก Bro, what? Never come close. Okay. What? You can keep the money as long as you never come near him again. But he brought him so much happiness that you've never been able to provide. Oh no, stop. Stop it! No! Oh no, now he's not gonna be able to do anything for the next session. กุ๊กเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะจู่ๆเงียบไปเลย Oh, is he not gonna send the pic now? Stop. ครับกุ๊ก พอดีเราวุ่นๆนะหมอ กุ๊กยังไม่ได้ส่งรูปให้ผมเลยอ่ะ อ๋อ เราเผลอลบไปแล้วอ่ะ ขอโทษทีนะ I hate that he's crying while speaking. Stop it with the good acting. ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกุ๊กวันหลังก็ได้ Oh. อ๋อ งั้นแค่นี้ก่อนนะ ครับ เราคิดค่าเรียน 50,000 ตกลงครับ 50,000 หมอระวัง Why is he thinking over that whole story now? Is he running to him? Did he overthink to the correct conclusion here? จริงๆ เราก็รู้สึกดีกับหมอเหมือนกันนะ ถ้ากุ๊กจะรู้สึกดีด้วยเนี่ย ผมก็ไม่ติดนะครับ No, if he runs to him now, Prem's gonna turn him down. หมอพ่อมีเงิน Oh, sorry. I just thought, is he gonna demand to check his phone and see if he still has that picture? กุ๊ก กุ๊กครับ Oh God. กุ๊ก Don't delete that picture just yet. หมอ มาทำอะไรเนี่ย ก็กุ๊กบอกว่ากุ๊กลบรูปไปแล้วอะครับ ก็
เลยจะมาถ่ายรูปกุ๊กใหม่ What? แล้วเดี๋ยวนะ วิ่งมาจากไหนเนี่ย มาจากบ้านครับ You're crazy. ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับกุ๊กยิ้มหน่อยครับ People love it. Absolutely Yummy. crazy people. Oh, it's like Romeo and Juliet. Two people that can't be together because of their แค่นี้เหรอ families. แค่นี้แหละครับ ฝันดีนะครับกุ๊กบ๊ายบายครับ I love his wave so much. It's so awkward. He really did just come for that. You can't cut things off. Don't listen to his damn father. น่ารักไหมแม่ Oh. Ah! No. If he finds out what his dad did, he's gonna be fuming. "ตอนนี้คุณกำลังเข้าข่าย หลอกลวงลูกผมอยู่ ผมไม่สนใจหรอกนะว่าเหตุผลที่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย เป็นเพราะอะไร เพียงแค่ว่าคุณอย่าเอาความน่าสงสารของคุณเนี่ยนะ มาหลอกเอาเงินของคนอื่นเขา มันไม่เวิร์กหรอก ผมมารอกุ๊กตั้งนานเลย But then that makes it sound like Aw. Ten's doing it out of pity, doesn't it? There's so many Well, ways to how overthink what he said. He Tom cooked Soap. for him. ต้องใช้เวลา นี่หมอตื่นมาทำตั้งแต่กี่โมง ก็ตื่นปกติอะครับ 5 a.m. Disgusting. "ตอนทำวุ่นเลยอะสิ ไม่วุ่นเลยกุ๊ก เพราะว่าผมทำตามที่กุ๊กบอกทุกอย่างทุกขั้นตอน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผ้าอยู่แล้ว The way he chopped that onion, it gives me anxiety. นี่หมอทำเองได้แล้ว ไม่ต้องเรียนกับเราแล้วมั้ง ผมยังไม่เก่งเลยกุ๊ He ก definitely does. There was no Totally health and uncommon. safety involved there. กุ๊กดูดิ นี่ก็ How? แผล What? นี่ก็แผล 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 โอ๊ยเจ็บ What is all that stuff written on his arm? เวอร์ แล้วบอกว่าไม่วุ่น ก็ผมก็เก๊กๆคูลๆไปอย่างนั้นแหละกุ๊ก พอกุ๊กบอกว่ากุ๊กจะไม่สอนผมก็กลัวไปบอกความจริงดีกว่า อร่อยไหมครับกุ๊ก ถ้าวัดจากรสชาติเนี่ย หมอเก่งขึ้นแล้วนะทำเองได้แล้ว กุ๊กพูดอย่างกับไม่อยากสอนผมแล้วอะ เปล่า He very งั้น much ผมขอ can เรียนต่ pick อ on นะ the ผมยังเหลือ subtleties, โควต้าอีก can't 2 เม can't นู he? เรียนอีกเมนูวันนี้เลยแล้วกัน ตอนบ่ายผมไม่มีเรียน กุ๊กคิดเลยนะว่าอยากสอนเมนูอะไรอะ สอนเมนูอะไรก็ได้ แล้วก็จะไปที่ไหนก็ได้ ไปบ้านผมก็ได้ Oh, well, I think it's safer เรา not ยัง to ไม่ go รู้เลยอะครับ there. เราเลิกกี่โมง เอาเหรอ Oh, งั้นเดี๋ยวผมสแตนบายรอครับ stop! I don't ถ้า like เป็นพว it. กมึงจะทำยังไงอะจะเลิกสอนตามที่พ่อเขาสั่งปะ
ไม่เลิกแน่นอน ก็มึงไม่ได้ทำอะไรผิด Fire หมอเขาเต็มใจ definitely would not. He does not take no for an แต่มันก็ answer. เยอะจนผิดปกตินะมึง ถ้างั้นก็เลิก You สอน never แต่ charged ไม่เลิก him เจอ that กัน second amount of money. ทำไมอ่ะ ก็พ่อเขาอ่ะบอกว่าอย่าให้มึงเอาความน่าสงสารไปหลอกหมอ กูถามหน่อย มึงเคยบีบน้ำตาป่ะ Mhm. ไม่ เคยทำตัวน่าสงสารไหม ไม่ You've never done that. มึงก็เจอ He ได้ just ปกติ likes your food. มึงนี่ไป And สุด now ทาง likes ของมึง you. จริงๆนะ ไม่ต้องชมนะ กูหน้าด้านอยู่แล้ว แต่มาคิดดูดีๆอ่ะ ก็จริงนะเว้ย มึงไม่ได้ไปเจอเขาเพราะแค่เรื่องเงินไง มึงไปเพราะมึงชอบกัน ไม่ผิดเว้ย ก็จริงของมึงนะ เฮ้ย อะไร ก็เมื่อกี้ไอ้น้ำมันบอกว่ามึงไปเพราะชอบกัน แล้วมึงก็สารภาพออกมา เปล่า กูจะบอกว่า คือกูไปอ่ะ กูไม่ได้หวังจะไปหลอกเอาเงินเขาไง Oh yeah, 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 yeah. เฮ้ยแก้ตัวไงให้มันรู้กว่าเดิมวะเนี่ย อันแน่มึงสารภาพมาแล้วนะเนี่ย ก็จริง ก็จริง ชอบกันเหรอ ชัวร์เลยสารภาพมาจากปากของมึงเองเมื่อกี้ เขียนอะไรจดหมายรักเหรอ เฮ้ยว่าหัวใจว่ะ เฮ้ยว่าหัวใจว่ะ No way. เฮ้ย อะไรวะ วันนี้พวกกูจะนั่ง front row พวกมึงย้ายไปนั่งข้างหลังไป Right, and why do you get Corley over the seating plan? ปกติก็เห็นนั่งข้างหลังกันตลอดอะทำไมอะเช้านี้ตื่นมาแล้วตาเป็นต้อเหรอ วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะฉะนั้นพวกไม่สำคัญก็ควร Don't move, guys. Don't move. ลุกแล้วก็ย้ายไปดีๆไป No, ไม่ don't. รู้ Fox. ได้ These people are so strange. No! What are you doing, guys? แม่ง Stop. วะ Oh, but they're so me-coded. สวัสดีครับ I would have moved instantly in a real วัน world. นี้ผมพาเกสพิเศษมาสอนแทนผมด้วย Is it? Is it? Is it? Mr. Pom? I can't remember his name, though I said it like half an hour ทุ ago. กคนที่ชื่อพี่แชงมานะครับ Chef เป็น Chang ศิษย์ Ma, เก่า of คณะนี้รุ่นที่ course. 11ครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าน้องๆทุกคนตอนนี้รุ่นที่เท่าไหร่กันแล้วครับ17ครับรุ่นที่17 Your biggest fan is right there. ผมชื่อเปรมนะครับ Yes เป็นรุ่นน้องพี่ที่คณะ เอาเป็นรุ่นน้องเหรอ รุ่นที่เท่าไหร่อะครับ ผมอยู่รุ่น 17 ครับ เรียนอยู่ปี 3 ที่จริงผมติดตามพี่มานานแล้วว่า รุ่นที่17เหรอ What is with this twinkly music? Don't make him a third love interest. Stop. Huh? เขาสนิทกับกูครับ Oh. นี่เขาแอบทักกูส่วนตัวด้วย พวกมึงเห็นใช่ปะ What? Oh my god, he's so gonna have a favorite. What is this? โอเค เดี๋ยวพี่จะ Is เริ่มจาก he การ gonna สอน be a ครับ love interest? Stop! Oh my god. 10 definitely would have got a right to be ก็ jealous อันนี้ then. พระเอกของเรา That is so กุ้งนั่นเอ strange. งจะสังเกตว่าซอสสีเขียวที่พี่บีบไปรอบๆเมื่อกี้นี่เนี่ยจะคอยกักไม่ให้ซอสกะเพราจะไหลหกออกมานะครับทีนี้เรา That จะเริ่ม smells ประดับ so แล้วนะครับ cutesy and จำไว้นะครับ romantic. น้องๆว่าอาหารที่ดีเนี่ยจะต้องมีครบทุกองค์ประกอบ รูป รส กลิ่น และสัมผัส มีคำกล่าวเอาไว้ครับว่า eat with your eyes first นั่นก็เพราะว่ารูปลักษณ์ของอาหารที่ดูดีและน่ากินเนี่ย disagree. จะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเกรลิน ก็คือฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวในร่าง Thing กาย is, ของเรา is that I'm such a picky eater, and I have a hard time when I go to restaurants and things, because even though something is like, you know, cooked to perfection and presented really nicely, I won't like it if the taste isn't good. I don't care if something looks like absolute crap. If it tastes nice, I'll eat it, even if it looks all fancy. Like, I don't know if viewers watching this will know this show, but there's a show in the UK called The Great British Bake Off, which has all these like tasty treats, cakes, desserts, and all this kind of stuff, and they make them into these beautiful things. Other examples are like, is it cake?
Sugar Rush. I think that's on the show, where these cakes are cooked to perfection. They're made to look a certain way, but I bet they taste disgusting because there's so much icing and things on these pieces of food to make them look so beautiful. I think they just taste absolutely gross. I don't care how something looks. What matters is the taste. And I think that's the same with humans as well. It doesn't matter how something looks, it's the personality inside. ได้นั่นเองครับ แค่นี้ But I do understand that in their line of work, presentation is what is expected, isn't it? On all the cooking shows, presentation is a key เทค factor. นิคการจัดจานให้กับน้องๆ เปลี่ยนจากอาหารที่หน้าตาดูธรรมดา ให้กลายเป็นไฟน์ไดนิ่งทั้งน่ากินแล้วก็น่าดูในจานเดียวกันครับอ่ะนี่พี่ก็พูดคนเดียวมาตั้งเยอะละพี่อยากจะขอถามน้องๆกันหน่อยเป็นคำถามง่ายๆครับพี่อยากจะรู้ว่าหลักการในการทำอาหารของน้องๆแต่ละคนคืออะไรผมเองครับวัตถุดิบที่ดีและฝีมือการปรุงรสที่ดีครับ100 คะแนนเต็ม100 คะแนนเต็ม100 คะแนนเต็ม เดี๋ยวนะน้องชื่ออะไรนะวุ้นครับ เป็นยังไงวะเขาจำชื่อไม่ได้เฉลยวะ โอเคจริงๆแล้วเนี่ย He's gonna remember Prem's name, isn't he? แต่ว่าอาจจะไม่ได้100 คะแนนเต็มหรอกนะเพราะจริงๆแล้วคำถามนี้เนี่ยไม่ได้มีคำตอบที่เป๊ะ 100% หรอกครับอ๋อครับ Oh, I love that so much. แล้วเปรมล่ะหลักการในการทำอาหารของเปรมคืออะไรหรอพี่แชงมารู้จักชื่อคนมันไปเสนอหน้าแนะนำตัวเขาตอนไหนอะ Wouldn't you like to know? อยากให้คนที่ได้กินอาหารที่ผมทำมีความสุขครับมีความสุขครับ อุ้ยนามธรรมโลกสวย Oh, shut up. นี่คือ point ที่สำคัญที่สุดเลยนะเปรมเพราะการที่เราทำอาหารเนี่ยเราใส่ความรักของเราลงไปในอาหารเพื่อส่งต่อให้คนอื่น That's exactly what he said at the ความใส่ restaurant, ใจ isn't ในการ it? ทำอาหารนี่แหละ He was so worried about Ten's reaction because he wanted them to like his food. อ่ะวันนี้เนี่ยพี่ไม่ได้จะมาสอนน้องๆแต่เพียงอย่างเดียวนะพี่มีเรื่องสำคัญอยากจะมาบอกกับพวกเราทุกคนด้วยน้องๆทุกคนรู้จักรายการ Super Monster Chef ใช่ไหมรู้จัก Of course. ปีนี้จะเป็นปีแรกครับที่เขาจะแข่งกันแบบทีมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่อยากจะมาขอดูฝีมือของน้องๆกันก่อนหลังจากที่เราจบคลาสนี้ครับพี่จะให้น้องๆทุกคนทำอาหารที่ตัวเองถนัดที่สุด1 เมนูและใช้เทคนิคที่พี่สอนในคลาสวันนี้เนี่ยไปผสมผสานกับอาหารที่น้องๆจะทำทีมของใครที่ดูมีแววมากที่สุดเดี๋ยววันนี้พี่จะคุยกับอาจารย์เชฟครับและให้อาจารย์เนี่ยเข้ามาให้คำแนะนำกับน้องๆแล้วก็จะถ่ายคลิปส่งไปออดิชั่นในรายการแบบนี้ดีไหมครับ Come on, guys. Not you. ดีที่สุดไปเลย ครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันสัก10 นาที Oh my god, I'm kind of worried though because he's like there's a bit of a romantic interest in Prem now. I didn't get that last time, but he seems to really be looking at him with like, you know, happiness. I'm scared. Oh god. Oh god. Oh god. He's gotta go to the class. Yeah, of course he is. No. Oh my goodness. ไม่ตอบ Okay, you said that like 1 second ago. Calm down. Oh no.เป็นเรื่องแล้วมึงจับไม้จับมือ เชี่ยเต็มตา Look at the 3 Bs looking like that. They're so jealous now. Don't walk away! Don't walk away! It's เพราะ okay. ว่าผมไม่ชอบวิธีที่คุณทำแต่ถ้าคุณอยากจะรับผิดชอบจริงๆผมขอแค่ No! อย่ามายุ่งกับเทนอีก No, no, no. Follow him. Go after him. Don't just leave him be. เราจะวางซอสที่เราบีบไปโอเคเสร็จเรียบร้อย
ห็นไหมแค่นี้เดียวเอง แค่นี้จานเราก็ดูสวยน่ากินละ Oh, but he is still lingering. I love that from him. มีอะไรมึง ฮะ พายไฟไปเปิดประสบการณ์ชีวิตเหรอ ที่ไหนวะ แปลบใครอะแพงปะกูมีเรียนทำอาหารอะเอาเป็นว่าถ้ากูเสร็จแล้วเดี๋ยวกูตามไปแล้วกัน แค่นี้นะ He's waiting around. He doesn't even know if he has a cooking session yet. ขอโทษนะหมอ พอดีเราไม่เห็นว่าหมอไลน์มา เราเพิ่งเรียนเสร็จ ไม่เป็นไรครับกุ๊ก ผมพอจะรู้ว่ากุ๊กสนใจเรื่องการเรียน Cooking. อยู่ ถ้างั้นก็เลิกสอนแต่ไม่เลิกเจอกัน ก็พ่อเขาอะบอกว่าอย่าให้มึงเอาความน่าสงสารไปหลอกหมอ กูถามหน่อย มึงเคยบีบน้ำตาปะ ไม่ แต่มาคิดดูดีๆอ่ะก็จริงนะเว้ย มึงไม่ได้ไปเจอเขาเพราะแค่เรื่องเงินไง มึงไปเพราะมึงชอบกัน ไม่ผิดเว้ย งั้นลองทำตามที่ไอ้ใดกับไอ้นาว่าไปก่อนแล้วกัน ลองดูสักตั้งวะ Yay! เฮ้ยมึงจอดเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย มึงพาวนทำไมเนี่ย อ่ะก็ช่วงนี้กูเห็นมึงสับสนน่ะว่ามึงจะชอบผู้ชายหรือผู้หญิงดี ไม่ใช่เหรอวะ Where are they? มึงรู้ได้ไง ไอ้ไฟมึงเพื่อนรักกูนะเว้ย กูมองตามมึงป้าเนี่ยกูก็รู้แล้วมึงรู้สึกยังไง จริงๆแล้วไอ้เรื่องการชอบผู้ชายชอบผู้หญิงมึงตัดสินใจยาก Where เว้ are ย they? บางคนนี่แทบจะไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองเลย แต่เคสมึงอ่ะกูว่ามึงสับสน ถ้ามึงสับสนมึงต้องลองเว้ย มึงถึงจะได้คำตอบ กูเลยพามึงมาลองนี่ไง เดี๋ยวมึงเลือกเลยนะมึงชอบคนไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่เอาว่าตำรวจอะไม่เอามึง นี่มันยังข้ามอยู่ ตำรวจยังไม่ออกหรอก แล้วกูว่าเรา Cops are on duty 24 hours a day. เรื่องด้วยนะเว้ย ให้มันถูกกฎหมายสักทีนึงเถอะวะ อาชีพของพวกเขาอะจะได้รับรายได้และสวัสดิการถูกต้องเหมือนอาชีพอื่นๆเขา มึงลองคิดดู I นะเว้ย mean, that's มันมี true. แต่ข้อดีเว้ย คนที่มีความต้องการอะเขาก็ได้ปลดปล่อย และยังเป็นการลดอาชญากรรมและความรุนแรงทางเพศด้วยนะเว้ย เดี๋ยวนี่มึงมาเป็นนักสิทธิมนุษยชนตอนไหน กูถามจริง กูคิดอะไรกูก็พูดอย่างนั้นแหละ กูว่าทุกอาชีพต้องเท่าเทียม เราเปลี่ยนได้เว้ย ยุคเราอะประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม โอ้กูจะกูเหิมเลยวะ เอามาล่ะ เอาก็เอาวะ Do you mean to say that his words just made you really horny? You've got me fired up. เอาตามใจมึงปรารถนาเลยเพื่อน Are there men and women walking along this street? That'll be interesting to see. Man. Okay, it's all men. เฮ้ยมึง จอดก่อน อะไรวะ Oh. ไอ้ไดนาไมต์เฮ้ย จริงด้วยว่ะแม่งมาขาย3 สีด้วยอ่ะ Is Samsee your cup of tea? เฮ้ Hey! ไอ้งอมาไงเนี่ย Grey hair dude! กูขับรถมาไง พวกกูแค่มาวนรถเล่น พวกมึงอะมาทำอะไร ขายเหรอ ขายอะไรวะ กูไม่ได้มาขาย กูมาซื้อ เฮ้ย ไม่อายปาก โอ้โห มึงซื้อกินด้วยเหรอวะ เหลือแค่เรา2 คนแล้วนะครับ คุณไฟฟี่ บอกความจริงมา แถวนี้เราก็รู้นะ ว่ามีหลายแบบหลายเพศ แต่เราก็ยังไม่เคย คิดว่านายจะกล้า กูก็ไม่ได้ฆ่า กูก็แค่ ก็แค่แหละ ก็แค่เมธามันพามา He's questioning. มาเฉยๆ ก็มีอะไรดีวะ อ๋อ ก็ตั้งแต่บอกว่าชอบไปอ่ะ ก็เลยสับสน ใช่ปะ The heartbeat. Wow.
ฮ้ยอย่าหลบตาดิ มึงจะมาจ้องตากูทำไมอะไปไกลเลย อ๋อ นั่นแน่ชอบเราก็บอก แค่มองตาก็รู้ใจแล้ว ปากแข็งอะแน่ชอบเหรอ ชอบปะเนี่ย อะไรนะไม่ได้ยิน ชอบปะ กูไม่ได้ชอบมึงครับ ชัดเจนไหม โอเค Okay. ไม่ชอบก็ไม่ชอบ I think you've done enough now. Let him work it out at his own time because he's clearly getting there. He's so different to Boston. It's so funny. You can see it, so just leave him alone now because he'll end up coming to you. This might be where they win me over because I thought that was kind of cute. When he looked away and he pulled his head back. What is with all the timestamps? 24 hours! What happened in there 24 hours? เราไปก่อนนะ Ah! Oh my god! What happened? Did they go on a date? Because he said he didn't want to cook for him anymore and he's just going to hang out with him because he likes him. The tiptoes! Oh! That's so cute. What is this song? Sugar Rush. Oh my god! Oh, we must be getting a flashback for that next episode then. Baby มา crush. สอนอะแม่เขาหึงได้ไง กินเข้าไปมันก็เหมือนกันนั่นแหละ มึงไม่ได้ไม่ชอบเมนูของเขาหรอก เพราะมึงหึงเขาเว้ย แล้วเฮียรู้ใจตัวเองปะว่าตอนนี้รู้สึกไงกับพี่หมอ บางทีคนเราก็เลยเถิดไม่รู้ตัวเหมือนกัน I love that he always makes him touch his face for some reason. Ah, they both had pillows after. That's a good sign. I don't know why, it really feels like Chef Shangma is now a love rival kind of thing. I don't think it'll be one of those, you know, toxic love rival tropes. But I do think that he does seem to have a bit of an interest in Prem. The way that he looked at him during the class and, you know, gave him preferential treatment, and the tingling music, that's the biggest factor here. It makes it seem like Chef Shangma actually likes Prem on a semi-romantic level, which I didn't get from their first meeting. I thought he was just appreciative of him being a fan, but I don't know, maybe it just is that he knows him and he liked him anyway. He liked his personality and he was a respectful fan, so he's like, you know, giving him the opportunities in class. But the tinkling music is really making it out like he likes him, so maybe Ten does have a reason to be jealous. But I think it's safe to say that Prem isn't interested in Chef Shangma like that. He is all eyes on Ten. Oh, I feel so bad for him, because if Ten's dad came up to me like that, like, you overcharged my son, I don't need the money back, but stay away from him, I would have absolutely peed my pants in that situation. I've always been very bad with confrontation, and especially from an authority figure, a powerful man like Ten's dad, I would have been obeying his orders. But his friends did make a very good point. He doesn't have to cook with him anymore, he can just spend time with him because he likes him. And I think as well, like, with them spending time together, he can still cook with him because cooking is a hobby of his. He can still cook with Ten, just maybe stop with charging him. I mean, he doesn't have to pay the 300,000 baht back, so he's got enough to get by, and now he can just
teach when he wants to, because yeah, okay, 300,000 baht is 6,618 pounds in my currency. He is set for a good while. He does not need any more money from 10, and he does like him as well, so he can't give his company up. So I think his friends gave really great advice there. I loved this episode, and I think I noticed as well towards the end when there was that dynamite and fire scene, I was like, oh, they haven't had a scene in this episode yet, and I've been loving this episode so much. So I think it probably was because it was mainly focused on Ten and Prem the whole time. But even that dynamite and fire scene I thought was quite cute. So nothing really dragged this episode down. I thought that was nice. And even though I was a bit nervous about Chef Shangma and Ten being jealous and him looking through the window, that is the shit I live for, okay? I really love love triangles because I feel like they either make you really conflicted or they make you, you know, love a ship even more. I think love triangles are such a good trope. I feel like I'm in the minority there because people seem to hate love triangles in whatever media they watch. Kind of prohibits them getting together, which I think is why people don't like them, but I just absolutely love it. It's drama that I think is really good, especially before a couple has got together, because it's kind of like a test, isn't it? I don't like them as much once a couple is together, because that's when the trope comes about. My least favourite trope, the cheating trope, is when one person in the couple gets jealous because the other person seems to have a love interest, and then they cheat because they think the other one is cheating on them. Absolute worst. And if there is a BL containing that, don't recommend it to me because I hate that so much. Oh my goodness, I've just remembered the even worse version to that. Oh, when person A thinks person B is cheating, so then person B breaks up with person A because they're like, oh, if you can't trust me, what is this relationship, blah blah blah. And then on that night, person B has a one night stand, and then the next day they get back together where person A is apologising like, oh, I don't know what I was thinking, of course you wouldn't do that to me. And then they get back together and it's just a ticking time bomb on when the one night stand will be out in the open. That takes the cake as the absolute worst. I have been burned by so many ships before because of that, but I do end up coming around to it anyway because, you know, sometimes you can't give up a good ship. If the Chef Shangma is becoming a third love interest or a second love interest, I am here for it because I think it creates some drama that I love. Because we all know that Prem is going to end up with Tem, and Prem doesn't really have an interest in Chef Shangma anyway. He idolises his cooking abilities, but I don't think he likes him in a romantic sense at all. I'm here for a little bit of jealousy on Ten's part. Dynamite and Fire scene was quite cute, with him turning his head back to make eye contact with him, and it is evident that Fire is starting to question his sexuality. And I love that Metha is being really supportive of him, like, if you want to explore your options, go ahead. And there was all these male sex workers lined up on the street. That was nice of him. Although I have a feeling that him and Unky might, you know, end up having a thing going on. But I'm not 100% sure on that. Even if he is just a supportive straight friend, I kind of love him for that. I thought that was quite nice of him, even if this isn't the way I'd go about things. I'm very intrigued to know what happened in that last 24 hours that led towards Ten and Prem kissing. Hello, oh my goodness, there's gonna be something going on there. I didn't quite pay that much attention to the preview, but based on the evidence we got this episode, looks like they'll be spending more time together outside of cooking, I think, because of what Ten's dad said. But I'm glad we got confirmation this episode that Ten's mum is the person he's been messaging, and that's who the flowers are for. But I'm still a bit confused as to why he told Prem he was busy, and then he ended up taking the flowers and the picture of his mom to the restaurant anyway. So he was busy, but he was still going to be seeing Prem on that day. My theory was correct. I can't believe I called that in like episode 2. That's wild. She looks like such a young mother. So that kind of did throw me off the scent, because I thought she looks like she would have died like so many years ago, before social media was even invented. Because of how young she is and how old Ten is, I would have expected that she'd look so much older. She didn't say what she died of. I was kind of hoping they would, because
they described her symptoms, and I was thinking, oh, what did she die of? Because it started off with a pretty bad cough, and he was very vengeful towards his father because he didn't notice she had something serious just based off her symptoms. So I was thinking, oh, what was it? But they didn't say, sadly. But now we know the backstory as to why he hates his dad so much, and that woman is his stepmother or his dad's girlfriend, and he doesn't like how invasive she is in his life, which is understandable because she stood there and watched their whole cooking session. It was a bit strange. We got a lot of answers this episode, and I really liked that. So I am excited for the next episode and to potentially see some fallout between Ten and his father if he finds out what he said to Prem. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episode 5 of Cooking Crush. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 6. Bye!